Iyo, lako kamu nene' ambe' sia kita mintu' sola nasang, baita sa'bara' pasattu. Pissa siamo ri rombongan jomai. Ko ma'din metamba-tamba mutu jo tenga pa sa'bara' pasattu. Tingkah duduk. Siapa tingkah duduk? Rino. Eh? Rino. Rino. Tingkah duduk kakak Rino. Iya. Ah, kasih dia kopi. Kasih dia kopi supaya tidak tingkah duduk. Begadang, makanya ngantuk. Wah. Weh, dek, ekon na pipik kita dah, tidur orang tu. Weh, bagaimana ini artis satu na bolos? Ini. Kamelia. Wih. Masuk sini sama kakak. Duduk, tahu, kasih duduk, ada. Kasih duduk, ada dulu, Kamai. Kamai ya. Di sini. Duduk di situ, teh. Weh, mantap. Ada kakak ini, guys. Tidak ada lipstiknya dia. Tidak ada lipstiknya. Cantik tahu, ah. Cantik ji tahu, ah. Iya. Cantik sekali. Biar tidak ada lipstiknya, yang penting tebal bedaknya. Tapi mau keluar dari Pasangkan tuh gelangnya. Kayak sekarang ini HP ini, guys. Tae' pelenduran kampina, Tanta. Tae' pelenduran kampir tu kopi. Tadi ada di atas itu, di atas. Weh, siapa bilang itu, eh? Weh, Neng. Air. Mana? Itu, eh, di sandalnya. Pipetna. Tontongna mekatabe' rokko Senen karara'mi, ra'danna messiman rokko Allen pa'datu-datummi. Anggammi to dipamatua induk, to dipobalu karurungan, tu binting pasule karara'na lan te garuga Ampu Lembang. To kumua mangka siamokomi sitiro lindo, maimpun sibe manta perupa te mai to sangrambutan lan angga to. Ussalimbu kaluku dao mai banua nene'na te dao to nalambi'mo suntu suka'na, to nadete'mo kanna bunu'na. Sipamatua induk mokomi sangkapuran pangngan, sipabanu' karurungan mokomi sangpelambaran bolu. Apa la tontongkan mangaku kumba lako batang dikalemi ra'dan mangori tanda tinaran lako tondon to batangmi to kumua. Ke denni kada tibaen benga dao mai te pale to bisara. Makalima'na te mai bisara tilengko pamisakan dao mai te pandung pa'ulelean ondong pirakan. Den mane sorongan sepu sipimbuleanan dio timbang tingayo makaraengmi. Makalima'na raka te mai baenan sakke dipamatua tanak lan te tangngana tondok ke den mane tang umpepalisu ballaran ampa'na to ma'pote dibolong. Anna randan moki torro to mallo, nadete moki to madio ba'teng. Apa la kukua inde to pasumbungan puduk paumpuran pa'ulelean dio mai to merrapu tallang. Na kamu mora. La maluangan batu ba'teng mai to masumbung karangan passiruanni. La umpamalolo susuki dio batang dikalemi. Umpasidundu kadonanni dio tondon to batangmi. Te mai mintu' katang palambiran makalima angga katang maupuran.